Ne oldu? Ertuğrul. İdamdan kurtuldu. Ne demek idamdan kurtuldu? Ne demek idamdan kurtuldu ha? Ne demek idamdan kurtuldu? Tuğtekin obaya geri döndü. Her şeyi anlattın Noyan. Her şeyi. Ertuğrul! Toplanın, gidiyoruz. Alın bunu. Kardeşim. İyi misin kardeş? De. Kış vakti. Sivrisinek geldi beni buldu, iyi mi? 5-10 daha olaydı da eseydik Turgut kardeş. 5'te 10'la bitmez bunlar. Hadi Karabey'in peşine gidelim. Hadi. Oğlum, Baba. ne büyük günahlarım var ki. Yaşarken dünyada cehennemi reva gördü Yüce Rabbim bana. Şehit verdiğim onca evladımdan sonra senin de acını yaşattı. Döndüm baba. Bak iyiyim. Merak etme. Sana da bir şey olsaydı, bu acıyı ben nasıl taşırdım oğlum? Onca evladımı yağmura susamış gibi içine aldın toprak. Şimdi de sen. Ertuğrul her sözünde haklı çıktı evlat. Onun yiğitliğini, zekasını hor gördüm ben.